Юбилей наградине пӗрремӗш тивӗҫекенсен йышӗнче Курск пӗккинчен Кенигсберга ҫитнӗ Шупашкарта пурӑнакан Агриппина Янович та пулчӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев килӗнче чысларӗ. Агриппина Яновичӑн пиншакӗ ҫинчи орденсемпе медальсене шутласа та пӗтерейместӗн. Паян вӗсен хисепӗ тепӗр сумлӑ наградӑпа пуянланчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫӗнтерӳпе вӗҫленнӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ медале ӑна республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев килне пырса пачӗ. Агриппина Алексеева Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра вӑл 16 ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Малтанах ашшӗне, унтан икӗ пиччӗшне фронта илсе кайнӑ. 1942 ҫулта тӑваттӑмӗш йыхрав хучӗ Агриппина Алексеева ячӗпе ҫитнӗ. Санитар ӗҫне вӗренсе тухса вӑл миҫе салтак пурнӑҫне ҫӑлса хӑварман-ши? Уйрӑмах Курск ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫусем асра юлчӗҫ. Кенигсберг хулинче пулнӑ хирӗҫӳсем те куҫ умӗнчех тет вӑл. Агриппина Алексеевнӑн ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тата хыҫҫӑнхи йывӑр тапхӑрсенче иртнӗ пулин те пурнӑҫ ҫулӗпе хастар утать. Паян вӑл ачисемпе, мӑнукӗсемпе тата сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Общество ӗҫне хастар хутшӑнать, час-часах шкул ачисемпе тӗлпулусене хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Павел Ритков.